gente que es mecánica de verdad, no te digo que uno que cambia aceites y ruedas, esa gente solo puede ser, o sea, siempre lo he dicho, solo puede ser mecánico si estás hecho para ello, porque es que de verdad es una profesión súper dura, pasas frío, pasas calor, es que te revientas las manos, la gente es súper desagradecida, la gente piensa que tú le metes la máquina de diagnosis al coche y te dice lo que tiene mal, lo cambias y ya está, y son 500 pavos que te llevas a la lucha. Completamente fuera de la realidad, o sea, la mecánica es un trabajo que o estás enfermo con los coches, te encantan, te apasionan, o es imposible que lo hagas, hay muy poca gente que lo aguante.